Kenapa saat ngorok tidur si kecil justru nggak nyenyak? Banyak orang tua yang mengira kalau tidurnya ngorok itu berarti tidurnya nyenyak. Padahal yang terjadi justru sebaliknya. Sebenarnya ngorok sendiri bisa terjadi karena udara terpaksa melewati saluran nafas yang sempit, sehingga nafas berbunyi dan beresiko berhenti sementara. Karena si kecil kesulitan bernafas, secara otomatis otak akan membangunkannya agar bisa bernafas dengan benar. Karena sering terbangun inilah yang membuat tidur si kecil jadi nggak nyenyak. Nah, kalau Bunda pengen meredakan ngorok si kecil, Bunda bisa memberikan madu Flybe secara rutin 3 kali sehari. Flybe terbuat dari madu murni dan herbal pilihan yang bisa membantu meredakan ngorok. Flybe sudah teruji BPOM. Yuk buruan order Flybe sekarang.